Ya. Vamos. Hoy día estamos acá en el río, allá, Este es el río Cautín. el río Cautín, y vamos a ir desde allá hasta el final del cerro. Muy bien. Eso se llama Cajón. Sí, Cajón. El sector de Cajón. Sí. Y aquí estamos, mira dónde estamos. Hay una torre de alta tensión. Sí. Estamos arriba de un cerro. A ver, díganos nuestro informatorio, David. Eso, estamos en Cajón. Ahí está el puente que va hacia Vilcún y nos vamos a tirar por ahí. ¿Listos para salir? Sí. Nos vemos en un minuto. Oye, papá. Yo ni lo he parado. Pero córtalo. Ya, ahí estamos. Hola. ¿Listos para salir? Hola. Hola, Gabriel del futuro. Estamos en Cajón. ¿Listos para salir? Estamos en el cajón de mi pieza. ¡Yuhu! Cuidado con esos fierros que están ahí, ¿ah? Mira, dejaron dos fierros al medio del agua. Mamá, cuidado con estos palos o fierros. Son fierros de frentón, ¿sí? Cuidado con estos. Piedras. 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 Ay, la posición que le pone le pone como acostada, así. Bien. No, es para allá. Ay, nos agarró un remolino, mira. Déjale. ¡Arriba! ¡Ah! Eso. ¡Al abordaje! Oh, pero. Está bueno. ¡Evita la roca! ¡Vamos! No, va derecho la roca. ¿Qué hace? Haciendo breakdance.
Y se lo arranca. Por ahí. ¡Uy! ¡Uy, uy, uy! La bajita acá. ¿Cómo vamos, Gabriel? Excelente. Sí. Ay. Vamos, a remar fuerte. Fuerte, fuerte. Eso. Cada uno, Sandra, su toque demostró un poco de torpeza, pero aprendizaje. Hemos terminado el recorrido, hemos bajado desde el Cautín hasta Temuco, o sea, desde Cajón hasta Temuco por el río Cautín y acabamos de llegar a la casa. Fue una llegada y todavía están los bolsos arriba de la... Recién llegando. Espera. ¿Cómo lo encontró Sandra? ¿Qué opinas? Súper bien, entretenido. Al final como con frío y todo, pero entretenido, muy entretenido. ¿Tú, Gabriel? Te pasé muy bien. Yo te filmo, porque así no te... Ya. Me pasé muy bien. Fue muy entretenido, me dio más frío que en el colegio, pero Sí, ¿dónde teníais frío? en los pies y en las manos. ¿Y el chaleco te sirvió? ¿La ropa térmica? Muy bien. Ahora nos vamos a despedir. Vamos a decir las últimas palabras. Sí, así que nos tiramos alrededor de las 5 de la tarde, 5 y media de la tarde. Diría yo, tuvimos como 2 horas aproximadamente. Y media. Llegamos hasta la parte de los pinos. ¡Pinocho! Del sector de Santa Rosa. Y no, bien entretenido. Ya.